morning ñan aolep. Aolep ro rej alwōje YouTube channel. Ejibboñ kiiō ña ilo causeway, ña ij etan Walker, Ṃanṃan Takal. Rainin ej November 23 raan, 2023. Ṃōttan wōt ruo raan bwe raan in Thanksgiving. Im ikōṇaan lewōj aō naan in Happy Thanksgiving ñan aolep ro rej alwōje video in. Ikōṇaan kōṃṃane video in ñan leḷọk aō nōbar im kaṃṃoolol aolep armej ro raar jutak likū ilo ettōr in. Im ijeḷā ke ilo ettōr in ebwe adeañ Townsend nōṃba ke kōj loi. Meñe ta ej jañin finalize bwinbwin ke ej waḷọk. Ak epen adeañ, āinwōt epen ad tōmak ke nōṃba ko adeañ ke joñan lōñ armej ro raar jab vote kōn. Video in ikōṇaan baj kwaḷọk aō ḷōmṇak kōn baj election in. Ak ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im ba jejjo naan, ikōṇaan ṃoktata leḷọk aō claim kautiej. Claim kautiej ro ri iien kautiej. Āinwōt leadership eo an armej in Ṃajeḷ, āinwōt Kuwajleen. Im rej pojak in tōl kōjeañ ilo iiō kein im rej pojak in tōl. Jān tuṃwilaḷ in būruō, jān ña im kōrā ippa Gloria Dibo, ikōṇaan lewōj aō naan in kaṃṃoolol ñan aolep armej ro raar jab vote koṃro ilo ettōr in. Meñe ta ejjab tōprak kōttōpar eo adeañ, ak ikōṇaan kaṃṃoolol koṃeañ aolep bwe ijeḷā ke koṃeañ lōñ. Meñe ta ejjab waḷọk ilo bwinbwin kaṇe, ak ijeḷā ke lōñ armej ro raar jab vote koṃro ilo ettōr in ke ejjab eṃṃan aer mour. Bwe rejeḷā ke renaaj eñtaan ilo aolepen iiō kein rej pojak in pedotok. Im ikōṇaan kōṃṃane video in bwe in baj lukkuun baj kwaḷọk jān tuṃwilaḷ in būruō ewi wāween aō ḷōmṇak kōn election ṇe me ej bōk jikin kiiō. Ñe kwōnaaj lale election eo kiiō ke, elukkuun lōñ, an ij ba ta, likjab in jerbal jaar loe ilo an ri jerbal ro kōṃṃane bwinbwin in. Āinwōt kōjerbal pinjel. Ta oktak pinjel im pen? Oktak eo kōtaan men kein ke pinjel ko kwōmaroñ jeorḷọk, pen kwōban. Im aolepen ri jerbal ro an jikin bwinbwin in rej kōjerbal pinjel. Ña ij jab tōmak etiljek aer kar kōṃṃane jerbal in. Ñe kwōnaaj bar lale jet iaan discrepancy ko raar waḷọk, 75% in postal ballot ko me rej itok jān ri Ṃajeḷ ro rej vote likin Ṃajeḷ in, rej itok jān Amerika. Im āinwōt channel in. Channel in ke, majority in subscriber rein aō ilo channel in ke, rej ri Kuwajleen ro rej jokwe likin Ṃajeḷ. Āinwōt iar lo im eñjake ke enaaj waḷọk, enaaj baj waḷọk jerbal in kalijekḷọk eo ekkāālel. Ikōṇaan bar lewōj juon aō waanjoñak karreilọk eok. Ij tōmak aolep im jeḷā ta in illusion. Naan in illusion ke, Ej juon men eo me mejaṃ ej loe im kwōmaroñ roñ ak ejjab ṃool. Im ekkā wōt an magic raṇe an laḷ in kōṃṃane ilo TV kaṇe im ñe kwōnaaj iwōj ñan YouTube im search-i magician raṇe me relukkuun jeḷā kōṃṃan magic. Rej jerbal iuṃwin naan in etan in illusion. Ejjab ṃool. Im ñe kwōnaaj bar lukkuun ḷōmṇak kōn magic ro ke im wāween aer jerbal ke. Āinwōt jet iiō emootḷọk ewōr juon likao etan in, etan bar ḷeeṇ, ṃōkade magic tata ilo laḷ in. Ekar ruṃḷọke pejlọk ilo kilin jimeeṇ. Kilin jimeeṇ eo ilo China etan in Great Wall, the Great Wall. Ear pejlọk, ānbwinnin ear pejlọk im jādedājet. Im elōñ armej tọujin raar pād io im lo kōn mejaer raar roñ kōn lọjilñier. Im jaar lo ilo TV ko im lo an kijak in pejlọk ilo jimeeṇ. Im men in ke ej pād iuṃwin naan ṇe rej ba illusion. Ejjab ṃool. Bwe ñe kwe armej in Anij im kwōjeḷā kōn naan ko an Anij, kwōnaaj jeḷā ke ej kanaan ilo naan ko an Anij ke ilo raan ko āliktata enaaj ḷap kōjerbal riab. Enaaj ḷap kōjerbal riab. Im kōn an lukkuun kōpeel kiin jerbal kaṇe raan kein, bwe āinwōt kwōj lo ilo TV. Kwōnaaj ḷap, kōn ke kwōj lo kōn mejaṃ im kwōj roñ kōn lọjilñiṃ, kwōj ba lukkuun ṃool. Ak kwōjaje ke armej ro me rej, cameraman ro me rej jibwe men eṇ, im armej ro me rej alwōj, er eṇ rej riab armej ro me rej alwōje TV eṇ, rej alwōje video eṇ. Kwōj ḷōmṇak lukkuun ṃool men eṇ, ak jān cameraman eṇ ḷọk ñan aolepen audience ro me rej pād ilo, rej alwōje an armej eṇ kōṃṃane magic eṇ. They're playing a big part ilo aer ṃoṇe armej. Bwe ejjeḷọk juon armej emaroñ depḷọk juon deḷọñ etan pejlọk ilo kilin jimeeṇ, ejjeḷọk. Ak kōn jerbal in riab, deceit im lies, ej ṃōttan tool ko an Setan. Im ñe kwōnaaj lale election in adeañ ke, rekar plan e āinwōt in. Kwōj lo EPA member ro, armej ro me rej jerbal ñan board in, rej bōk eddo bōnbōn in, policeman ro. Ak elōñ jet ro me rej jerbal ilo opiij ko reḷḷap. Im raar plan e aolepen men kein bwe ren ṃoṇe armej in Ṃajeḷ. Ke elōñḷọk aer armej jān kōj wōj. Im tōmak eo aō in ke, joḷọk bōd, jab kōṃṃane drive by ke arro. Tōmak eo aō in ke, ij jab tōmak armej ro ear ṃool aer kwaḷọk bōnbōn ke. Irooj raar jipañ doon im lelōñtak armej ro me rekōṇaan bwe ren rule i mour kein ad. En kab ilo tōre in ke, kwōnaaj lale compact kaṇe kiiō. Jān kileplep men ṇe ilo compact kaṇe ej pojak in pedotok. Im rej jab kōṇaan tūṃ jān kōj ko aer. Im bwilen, im kilen bwe ren win, rej aikuj ṃoṇe aolep armej in Ṃajeḷ, en kab armej in Kuwajleen. Ña ij jab lukkuun jeḷā kōn aelōñ kaṇe jet, ak ña ij ḷōmṇak ke aelōñ in Kuwajleen ke, election eo adeañ ke ear rig. Raar kōmmeọ eo ie. Im āinwōt illusion ke im magic raar kōṃṃane bwe ren ṃoṇe armej. Bwe ñe kwōnaaj lale armej ro me ri-win ke, ejjeḷọk men eṇ raar kōṃṃane. Raar jab kajjutak aer sign. Reḷak kajjutak, armej ro raar kajjutak aer sign ke David Paul, Lapeka, Bōlen juon wōt wūd in an killik, raar kajutak ilo raan ko āliktata. Raar jab campaign ñan jidik, raar itok im kōnono ñan armej ilo raan eo āliktata. Āinwōt raar lukkuun kōjatdikdik ke renaaj win. Im eñin koṃij lo ke rej win. Im ikōṇaan kōṃṃane video in ñan lukkuun bwe ij jab kōṇaan bwe kwōn lukkuun rōḷọk ilo. Ña ij tōmak men in ke riab men in. Bwe rej jab kōṇaan give up e maroñ ko aer ilo aer kọọte kien eo an armej in Kuwajleen. Im ikōṇaan bwe armej in Kuwajleen ren jeḷā men in. Ke election ṇe adeañ ke erik, rej kōmmeọ ie. Im elōñ unin bwe ren kōmmeọ ie bwe ren bōk maroñ kein im kōjerbale ñan kōjeraaṃṃan er make. Im ikōṇaan bwe koṃ lukkuun ḷōmṇak im lukkuun do your research. Bwe ñe kwōnaaj lale election ṇe kiiō ke, ṃōttan kiin kaṃool ko aō ke, postal ballot ṇe. Ñe kwōnaaj lale postal ballot ṇe ke, ebwe an kar government eo an Ṃajeḷ uwōta kōn postal ballot. Ebajeet? Kōn ñe kwōnaaj lale postal ballot ṇe ke, men eo edeñe enaaj ukōt aolep etan. Wōn raṇe renaaj jijetḷọk government ke postal ballot ṇe. Jān ri-Ṃajeḷ raṇe me rej vote tok jān likin Ṃajeḷ. Im ñe kwōnaaj lale postal ballot ṇe adeañ ke ejorrāān. 80% in postal ballot ṇe ke ear jab tōprak tok Ṃajeḷ in. Im ewōr unin aer kar kōṃṃane bwe en jorrāān. Kōn ke raar jab kōṇaan jijetḷọk. Rekōṇaan wōt control in mour kein ad im kọọte kien ṇe adeañ. Rej jipañ doon. Im ña ij kōṃṃane video in kōn ke ij jab paḷ in bōro. Ña ij leḷọk naan in kōjeraaṃṃan ñan er. Ak men eo ekabūroṃōj ippa ke aer riab. Im men bwe jen ḷōmṇak ke elōñ aer armej. Ak ejjeḷọk aer armej. Rej ṃoṇe armej in Kuwajleen. Im ikōṇaan bwe kwōn do your research. Im kwōnaaj lo kōn mejaṃ ke election kaṇe adeañ ke, ekkāālel kaṇe adeañ ke, rej riab e kōjeañ ie. Im ña ij jab give up jān armej in Kuwajleen. Bwe ejjeḷọk juon enaaj kōṃanṃane aelōñ in Kuwajleen ijellọkin armej ro aer. Im āinwōt aō kar ba. Im ña ij jab give up jān armej in Kuwajleen. Ña naaj bar ettōr ilo ekkāālel in ṇe. Ak ilo naaj ekkāālel in ṇe, enaaj ḷapḷọk aō mālōtlōt, enaaj ḷapḷọk aō eṃṃakūtkūt, enaaj ḷapḷọk jāān ippa. Ña itōn do everything I have to do bwe in wini ekkāālel in tok. Im ña ij give you my word bwe ña ij jab give up jān koṃeañ armej in Kuwajleen. Election ṇe ke raar kōmmeọ ie. Armej raṇe rej jipañ doon kōmmeọ ie. Im ikōṇaan bwe aolep ri-Kuwajleen, aolep armej ro me rej lukkuun yokwe aelōñ in Kuwajleen, ren pojak ñan iien ekkāālel in tok. Bwe it's not over. I'm not done yet. I'm just getting started. Im ikōṇaan bwe koṃeañ bōk naan kein im ḷōmṇak kaki im jino kōpooj koṃi ñan iien ekkāālel in tok. Bwe jenaaj ke lukkuun monitor e bwe enaaj lōñ jāān ippād im enaaj eṃṃan ad jerbal ippān armej raṇe me rej bōk eddoin election ṇe. Im eḷap aō kaṃṃoolol aolepen armej ro me, armej in Kuwajleen ro me raar support e ña ilo ekkāālel in. Ijeḷā ke elukkuun lōñ armej ro aer ilo tōre in ebwe aer inepata bwe rejeḷā ke er ṇe renaaj eñtaan. Eban armej ro me raar kāālōt er. Er im ajri raṇ nejier. Im naan in kōjeraaṃṃan ñan raṇe rej pojak kabwijer jea kaṇe, meñe ta raar kōmaak kōmmeọ eo. Bwe ejjeḷọk ṃōkade eṇ enaaj kōmmeọ eo. Jeṃōkade wōt men eṇ enaaj kōmmeọ eo. Im Jekdọọn ña ikōṇaan leḷọk naan in kōjeraaṃṃan er. Jen jerbal ippāer bwe er ṇe ilo jea kaṇ. Jej kautiej jea kaṇe, kautiej ṃanit eo im armej in Kuwajleen. Eḷaptata. Im eñin koṃij lo video in. Ikar kōṇaan likūt aō jidik meḷeḷe ilo video in bwe aolep ren jeḷā aō ḷōmṇak. Aet ṃool ke ij ar inepata kōn bōnbōn kaṇe ak eḷap aō ṃōṇōṇō bwe Anij ear letok jeḷāḷọkjeṇ ñan ña im ña jab paḷ in bōroki juon. Ejjeḷọk aō illu ippān juon armej. Ña ij illu wōt ippān ri kōjdat eo me ña ij tariṇaeki. Ña ij jab tariṇaeki armej, ña ij tariṇaeki ri kōjdat eo, Setan. Eṃōj jerbal ilo mour ko an armej. Armej ro me eḷap aer ḷōmṇak kōn ṃani im kōjekdọọn armej ro nukwier. Im men eo ikar kōṇaan kōjjeḷā koṃ in bwe koṃwin, ña ij jab give up kōn aelōñ eo aō. Ña itōn tariṇae ñan ñe emaat kūtuō ij kab bōjrak. Ak ijeḷā ke ilo tōre in ke armej ke ejjeḷọk aer maroñ. Armej ro rej dāpij jea ke im maroñ ke kōnke jān ko rej pād ie im renaaj ñe itok bwe ren jipañ doon bwe ren kọọte ṃoṇe armej renaaj kōṃṃane. Āinwōt aō kar ba ilo jipi eo aō ilo boñ in campaign eo, ke rej itok ilo nemāmein jiip ak būrueir wōḷ. Im ña ij loe, kaṃṃoolol Anij bwe ear letok mālōtlōt ñan ña. Ña ij jab discourage ak ña ij kajjioñ pojak, pojak ñan iien tariṇae tok. Bwe alikkar ke ij aikuj jino kappojak im jino kōṃṃan jāān bwe iḷak eṃṃakūtkūt kiiō ilo tōre in. Ejjeḷọk men in apañ. Im bar juon alen kaṃṃoolol ro me rej subscribe ñan channel in, support e channel in. Bōk aṃ meḷeḷe, ejin kōj im mālōtlōt ilo channel in. Jouj im like im subscribe ñe kwōj jañin subscribe ñan channel in arro bwe ij tōmak channel in enaaj bōjrak iien. Toon wōt an lōñ ri nana, toon wōt aō naaj tariṇae er. Kab ro me rej kọkkure aelōñ eo aō im baaṃle eo aō. Armej rein ejjeḷọk aer armej, rej riab, rej make it look like ewōr aer armej, ejjeḷọk aer armej. Rej kōmmeọ eok. Ejjeḷọk ṃōkade eṇ ej kōmmeọ eok ilo iien ekkāālel. Im kōn naan kein aō rej iiet wōt. Eḷap aō iọkwe koṃ āinwōt aō iọkwe baaṃle eo aō. Im Anij en kōjeraaṃṃan aolep.